Үтүө киэһэнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Быйыл Саха сиригэр өрүстэр эрдэлээн эстэллэрэ сабаҕаланар. Арктика суоллара Аллараа Халыматааҕы суол учаастагар транспорт техническэй туругун көрөр көһө сылдьар пуун үлэлиир. Амма улууһун бааһынай хаһаайыстыбаларын салайааччылара араас кыамталаах алта саҥа тыраахтар күлүүһүн туттулар. Биир кэлим эксээмэн сүрүн түһүмэҕэр диэри ыйтан ордук кэм хаалла. Быйыл 8500-тэн тахса киһи тургутууну ааһыаҕа. Кыайыы 30 сылыгар Таатта Чурапчы улуустарыттан сэрии бэтэрээннэрин Дьоруой куоракка Волгоградка күүлэйдэтэ ыыппыттара. Бэтэрээннэр бу сырыыларын кэрэһэлиир видео-устуу көстүбүт. Быйыл Саха сиригэр өрүстэр эрдэлээн эстэллэрэ сабаҕаланар. Бу туһунан Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр управление салайааччытын солбуйааччы Вячеслав Шехиров иһитиннэрдэ. Витим бөһүөлэгэр муус барыллаан ыам ыйын иккис күнүгэр устуоҕа. Бу ааспыт сылы кытта тэҥнээтэххэ, үс күнүнэн араастаһар. Оттон Дьокуускайга өрүс эстиитэ ыам ыйын иккис аҥарыгар күүтүллэр. Дьааҥы Адыаччы Индигир өрүстэргэ кыдьымах устуутун ыам ыйын сүрбэһис чыһылатын кэннэ сабаҕалыыллар. Онуоха күн-дьыл туругуттан кыра хамсааһын баар буолуон сөп. Бу ыйга Дьокуускайга уонна Саха сирин хас да улууһугар хаар хойуутук түспүтэ улаханнык сабыдыаллыа суоҕа диэн тустаах биэдэмистибэҕэ эттилэр. Ил Түмэн Государственнай мунньаҕар ойуур баһаарын сезонугар бэлэмнэниигэ бырабыыталыстыба чааһа ыытылынна. Быйыл 465 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа ойуур уота чугаһыыр куттала баар. Итини таһынан 27 оҕо сынньанар чэбдигирдэр тэрилтэтигэр 74 оҕуруот сиригэр-уотугар уонна даачаларга сэрэхтээх балаһыанньа үөскүөн сөп. Балаһыанньаны үөһэттэн кэтииргэ 29 самолет, 2 вертолет үлэтэ былааннанар. Итиэннэ тустаах биэдэмистибэ штатыгар 1313 киһи үлэлиир. Мунньах түмүгүнэн сир сыһыаннаһыыларыгар, айылҕа баайыгар уонна экологияҕа сис кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Андрей Находкин ойуур баһаарын сезонугар толору бэлэми хааччыйарга ыҥырда. Дакылаат быһыытынан 461 нэһилиэнньэлээх пуун пуун иһин биир баһаартан сэрэхтээх буолууга олоччу бэлэм буолуохтаах диэн. Уонна 74 нэһилиэнньэлээх пуун билигин ити ирдэбиллэри сорохторун толорбокко олорор. Онон биһиэттэн аҥардас бу тыа уонна хонуу ландшафт умайыытыгар сэрэхтээх буолууну буолбакка, нэһилиэнньэлээх пууннарбыт эмиэ төһө бэлэмнээхтэрин эмиэ хайаан даҕаны күн аайы күннэтэ хонтуруолга тутуохтаахпыт диэн. Арктика суоллара Аллара Халыматааҕы суол учаастагар транспорт техническэй туругун көрөр, көһө сылдьар пуун үлэлиир. Тэрилтэ техническэй эксперэ Михаил Филиппов этэринэн, бүгүҥҥү туругунан 39 единица техникэ бэрэбиэркэни ааспыт. Оттон бу күннэргэ өссө үс тэрилтэҕэ дьону таһар автобустар техническэй туруктарын ГАИ инструкторын кытта специалистар сыныйан көрүөхтэрэ. КАМАЗ массыынаҕа баазаланар көһө сылдьар техосмотр пууна нэдиэлэ бүтүөр диэри үлэтин салҕыыр. 4 февраля хаҕалаабытым, үөһэ халымаҕа сылдьыбытым, орто халымаҕа, уонна бу быйыл аллараа халымаҕа тиийдим. Уонна бу күннэргэ буоллаҕынан ГАИ инспекторын кытары автобустары көрүөхтээхпит. М3 категория улахан автобус уонна М2 категория кыра автобус. Оскуолалар, перевозка маршрутный транспортнайдар бааллар этэ, маршрутный автобустар, олору көрүөхтээхпит. Амма улууһун бааһынай хаһаайыстыбаларын салайааччылара араас кыамталаах алта саҥа тыраахтар күлүүһүн туттулар. Саҥа техникалар кормопроизводство, тыа хаһаайыстыбатын, улуус агропромышленнай комплексын сайыннарыы программатынан кэлэн мантан сайын окко-маска, бурдук үлэтигэр төһүү буолуохтара. Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгин олохтооҕо Прокопий Марин 1998 сыллаахха бааһынай хаһаайыстыба тэринэн, күн бүгүн аҕыһуонтан тахса сыспай сиэллээҕи, отучча хороҕор муостааҕы көрөр-истэр. Прокопий Егорович баҕа санаата туолан, анал бырагырааммаҕа хапсан, саҥа МТЗ 82 тыраахтар күлүүһүн тутта. Бултуубун уонна бааһына хаһаайыстыбанан дьарыктым. Быраатым баар уонна биир үлэһиттээхпит. Үлэлээн-хамсаан сылдьабыт. Чэпчэтиилээх буолан дьэ уочаракка тиксэн үөрэ-көтө турабыт. Холобура үс мөлүйүөн курдук буола биир мөлүйүөн этэннэр буолла. Прокопий Марины Сергей бу күн биэс бааһына хаһаайыстыба салайааччылара өйөбүл ылан техникаларын саҥардыннылар. Тылгым төбөтө баты өссө сүүсчэ төбөлөөхпүт. Тымны программа үчүгэй, олох үчүгэй, хааман тоҕолааппын. Улахан көмө оҥороллор. Бу ынырык булуга хайын оттуурбутугар, кыһын оттаабытыгар хааман тоҕолаах трактор була. Тэрээһиннээх хаһаайыстыбалартан Чакыр нэһилиэгин Кэскил хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ саҥа тыраахтарданна. Кэскиллэр бу кыһын гаражтара умайан, техникалара уокка былдьаммыта. Онон маннык көмө билигин кинилэргэ олус наадалаах. Онно бу программанан туоһуллубут бу улахан улахан уон киһи биирдээх бөдөрусуллубут онно туох онто мата сыһыыбыдыр. Улууска тоҕус сыл иһигэр кормопроизводство программатынан 120 техниканы, ол иһигэр 35 тыраахтары ыллылар. Сеялкалар, плугтар, навесной тиэниганы батынааҕын тураммыт. Онно бу программа кырдьык даҕаны тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр үрдээх сүрдүк оттон оҥорон улуустар бары кыттабыт. Бу программаттан биһи ыһыыбытыгар, сиэмэ ылыытыгар, бу күрүө оҥоруутугар уонна техника ылыытыгар бу ыһылларга төлөбүлээн кэллибит. Бу техникалары Минскэй собуотуттан урбаанньыт Арассыыйа бочуоттаах мецената Руслан Федотов салайар тэрилтэтэ тиэйэн аҕалла. Минскэй тракторный завод техникатын кэпсэтии быһыытынан төлөбүрү оҕалан турабыт биэһинчэ тракторы. Онон бу кормопроизводство программатын полностью сабан турабыт. Тыа министерствотын кытта үлэлиибит. Онтон үлэ дьоно бу техникалар мантан саас ыһыыга, сайынын от-мас үлэтигэр төһүү күүс буолуохтара диэн эрэл санаалаахтар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Амма улууһугар дьаҥ эпидемиологическай боруогу куоһарбытынан биэс үөрэх эбии үөрэхтээһин тэрилтэтигэр муус устар 22 күнүгэр диэри карантин биллэрилиннэ. Билигин улуус үрдүнэн 333 киһи ыалдьан олорор. Ордук дьаҥ ыарыытыгар оҕо аймах хаптарар. Ыарыы салгыы тарҕамматын инниттэн Амма нэһилиэгин түөрт оскуолатыгар, бастакыттан ахсыс кылаастарга диэри Покровка нэһилиэгин оскуолатыгар итиэннэ Бөтүҥ, Сулҕаччы нэһилиэктэрин уһуйааннарыгар карантин биллэрилиннэ. Улуус үрдүнэн оҕолорго аналлаах маассабай тэрээһиннэр эмиэ тохтоотулар, оскуола оҕолоро тэйиччиттэн олорон үөрэххэ көстүлэр. Бу күннэргэ үөрэх бары тэрилтэтигэр дезинфекциялыыр үлэ күүһүрүөҕэ. Өскөтүн кылаас биитэр бөлөх оҕотун 20 бырыһыана ыалдьар түгэнигэр үөрэх тохтуур. Икки күн иһигэр баҥардас бу нэдиэлэҕэ 319 киһигэ эрийдэ, онтон 309 оҕолор. Бу ИХ анализ көрдөрөрүнэн биһиэхэ гриппа циркулируйдуур, барыта вируснай инфекциялар. Республика уопсайынан грипп элбэх, ону таһынан атын вирустар эмиэ, риновирустар, метапневмовирустар элбэхтэр. Дьокуускайга суһал медицина көмөтүн үлэһиттэрэ кэккэ кыһалҕаны көрсөллөр. Күнүстэри түүннэри түбүгүрэр эмчиттэр 22 биригээдэлэригэр 300 тыһыынча нэһилиэнньэлээх куоракка үлэһит тиийбэтин бэлиэтииллэр. Персонал итэҕэс буолан быраастар уонна фельдшердэр ардыгар сынньалаҥа суох дьуһуурустубалыыллар. Оттон суоппардар ыйга 204 чаас үлэлиир түгэннэрэ баар. Онуоха эмчиттэр хамнас кээмэйэ кыратын, эдэр специалистэргэ стимулирующай төлөммөтүн бэлиэтииллэр. Онон бүгүн суһал көмө коллектива Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин, профсоюзтары уонна атын уопсастыбаннай организациялары кытта мунньахха көрүстүлэр. Бүгүн биһиэхэ станциябытыгар улахан комиссия буолла, проверка буолла. Биһиги коллективпыт жалобатын ыыппыппытын, ону бүгүн кэлэннэр Министерство трудаттан, здравоохранениеттан кэлэннэр бу быһаарсыы буолла, улаханнык кэпсэттибит. Биһиги эппиппитин истэллэр ини дьаһаныыбыт. Уонна биһиги баҕа санаабытын дии, биһиги дьоннорбут, вообще биһиги куорат дьонноро бары бараларга кинигэ своевременно көмө кэллин гына. Дьокуускай бастакы нүөмэрдээх оскуолатын 1941 сыллааҕы тутуута хаарбах туруктанан көтүллүбүтэ. Оттон ааспыт сыл муус устар ыйыгар оскуола саҥа тутуутун бастакы сыбаайата түспүтэ. Билигин тутуу үлэтэ тэтимнээхтик барар, номнуо үлэ 45 бырыһыана туолбут. Манна түөрт үлэһит түбүгүрэр. Бүгүн төрөппүттэр оскуоланы араас сылларга бүтэрбит выпускниктар уонна уопсастыбаннас биэдэмистибэлэр бэрэстэбиитэллэрин кытта көрүстүлэр. Саҥа оскуола тула долгутар ыйытыыларыгар хоруй ыллылар. Оскуола медицинскэй хайысхалаах буолара билиннэ, эбийиэги бу сыл ахсынньы ыйыгар үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Малая медицинская академияны кытта уже договор түһэрсибиттэр. Медицинскай колледжы кытта эмиэ договор түһэрсибиттэр. Ол аата бу оскуолаттан эмиэ будущее биһиги коллегаларбыт үөрэнэн тахсыахтара диэн улахан эрэл баар. Бүгүн республикаҕа почти тыһыынча быраас наада. И в последующем бу трудовые ресурсы ааҕан таһаарбыттарын сыл аайы мантыккабыт хамсыы турар буолан биир сыл кыччы, биир сыл улааты. Ол иһин бу мантан үөрэнэн таххыбыт оҕолорго улахан эрэл баар. Биир кэлим экзамен сүрүн түһүмэҕэр диэри ыйтан ордук кэм хаалла. Быйыл 8500-тэн тахса киһи тургутууну ааһыаҕа. Эппиэттээх тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнии хайдах барар сиһилии кэлэр сюжекка. 11 сыл устата мунньуммут билии чиҥ дуу эбэтэр арыый сахсархай дуу, ол дьэҥкэтик көстөр күнэ-чааһа чугаһаан оҕолор долгуйаллар уонна хос ааҕаллар. Үөрэх бастыҥа Яна Павлова авиация салаатын баһылыыр ыра санаалаах. Техническэй идэ буоларынан математикаҕа экзамен профильнай таһымын туттарыаҕам, ону тэҥэ физиканы талан ылан кичэйэн бэлэмнэнэр. Физикаҕа бастакы чааска кинематика, молекулярная физика игин бар. Иккис чааска уже ыарахан заданиялар. Күн аайы консультацияҕа сылдьабыт, репетиторданабын уонна чеппер аайы ДКР проверканы ааһабыт. Бу саас республикаҕа аҕыс аҥаар тыһыынча киһи кэлим экзаменнарга киириэхтээх. Аттестат ыларга кинилэр математиканы базовай таһымҥа уонна нуучча тылыгар сорудахтары суруйуохтара. Талыы тургутуулары анаардахха обществознание предметин 34% ордорбуттар, ол кэннэ үгүс киһи биологияны туттарарга быһаарбыт. Онуоха намыһах баалга суруйбуттар биир экзамеҥҥа хаттаан холонон түмүктэрин үрдэтиэхтэрин сөп. От ыйын үһүс чыһылатыгар биһиэхэ сурук үлэтин туттарыахтара бу омук тылыгар, информатикаҕа, литератураҕа уонна нуучча тылыгар. Ол кэнниттэн буоллаҕына эмиэ эбии били бу научно-техническэй хайысхалаах эмиэ предметтарга эбии күн бэриллиэҕэ. Ол онно үөрэнээччи бэйэтин талбыт предметигэр түмүгүн тупсарыан сөп буолар. Билиини бэрэбиэркэлээһин өрүс эстэр көмүөл мууһа көтөҕүллэр кэмигэр буоларынан сэрэххэ диэн экзамены тутар саппаас пууннары тэрийиэхтэрэ. Республика үрдүнэн быйыл 229 экзамены тутар пуун тэриллиэҕэ. Маны таһынан 1022 аудиторияны бэлэмниэхтэрэ. Итинтэн 70 бырыһыаныгар экзамен хаамыытын быһа кэтээн көрүөхтэрэ. Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх оскуолаттан 137 эдэр киһи куорсун аньыныаҕа. Кинилэргэ эбии 26 нүөмэрдээх кыһаттан национальнай итиэннэ классическай гимназиялартан мустуохтара. Ыам ыйын 27 күнүгэр математикаҕа тургутуу торумнаммыт. Базовай математика үс час буолар, профильнай математика үс час биэһэн биэс мүнүүтэ буолар. Холобур, профильнай математика араас тригонометрическай уравнениелар, геометрическай задачалар, араас дьайыылар, текстовой задачалар, олоххо баар задачалар диэн аттаахтар. Оннуктар бааллар, графиктар бааллар арааһынай. Иккис сүрүн экзамен нуучча тылыгар ыам ыйын 30 күнүгэр былааннаммыт. Ол быыһыгар талар предметтэргэ тургутуу ааһан, ким элбэҕи аахпыт, билбит муҥутуур 100 баалы ылыаҕа. Екатерина Мосова, Дьулустаан Никентьев, Дьокуускай. Үгэс буолбут сыл учуутала өрөспүүбүлүкэтээҕи идэ күрэҕин муниципальнай түһүмэҕэ улуустарга тэриллэр. Күрэхтэһии Ньурба иккис нүөмэрдээх орто оскуолатыгар ыытылынна. Манна тоҕус учуутал кытынна. Күрэхтэһии түөрт түһүмэххэ араарыллан икки күннээх буолла. Манна экспертэр, кыттааччылар уруогу ыытыыларын эрэ буолбакка, кинилэр араас өттүнэн төһө сайдыылаахтарын, билиилэрин-көрүүлэрин таһымын кэтээн көрдүлэр. Ону таһынан учууталлар оҕону иитии, уопсайынан педагогическай эйгэҕэ төһө эрэллээхтик быһаарсалларын билиһиннэрдилэр. Маннык күрэх бастыҥ учууталы талыы эрэ буолбакка, педагогтар үлэлэрин, идэлэрин суолтатын көрдөрөн, уопут атастаһан, таһымнарын үрдэтэллэригэр төһүү буолар. Кыайыылаахпытыттан биһиэхэ уже республиканскай этапка бэлэмнэниэҕэ, ол уже күһүн, кыһын буолуоҕа. Республиканскай этаппытыгар бэлэмнэнэбит. Мантан ыла кыайыылаагытта. Ота онно биһиги баҕа санаабыт дьин билигин бу кыайыылааҕары кытта үлэлэспэккэ, бу участниктары кытта, кыттыылаахтары кытта барыларын кытары бу сыл тухары эмиэ үлэлэһиэхпитин баҕарабыт. Москваҕа Саха сирин бастайааннай бэрэстэбиитэлистибэтин иһинэн 2018 сылга общественнай сэбиэт тэриллибитэ. Ааспыт күн общественниктар саҥардыллыбыт хамаандалара кыттыылаах мунньах буолла. Сэбиэккэ Казань, Калининград, Екатеринбург куораттара эбилиннилэр. Саҥа чилиэннэргэ удастабырыанньа туттардылар итиэннэ бу сыллааҕы үлэ былаанын торумнаатылар. Ол иһигэр төрөөбүт тылы өрө тутууга, ыччаты патриотическай иитиигэ туһуламмыт араас культурнай, спортивнай тэрээһиннэр киирдилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, общественнай сэбиэккэ киирэргэ сайабылыанньаны республика таһымыгар олорор, таһыгар олорор биир дойдулаахтар түмсүүлэриттэн сыл устата туталлар. Саха тылын сайыннарыахха диэн дьэ улаханнык турунаары гыммыттар. СВО геройдара, Россия геройдара биир буклет оҥорон дьоннорго тарҕатыахха наада диэн эмиэ этии киллэрдилэр. Общественнай сүбэҕэ хаһан баҕарар Бэйэҥ туох эрэ идеялаах буоллаххына, бэйэҥ үлэлиэххин баҕарар буоллаххына, бу сахаҥ сиригэр туһана аҕалыаххын баҕарар буоллаххына, кэлэҥҥин, заявление биэрэҥҥин, бэйэҥ бэйэҕин көрдөрөҥҥүн общественнай сүбэҕэ чилиэнинэн эмиэ бу биһи курдук үлэлиэххитин сөп. Чурапчы нэһилиэгэ бииртэн биир кэрэ көстүүлээх сиринэн киэркэйэр дьон олорор сынньанар услуобуйатын тэрийиигэ араас бырайыактарынан куонкурустарга ситиһиилээхтик кыттар. Быйыл сэлиэнньэ ортотунан ааһар Куохара үрэх кытылыгар сынньанар сир бырайыагын оҥорон, Бүтүн Россиятааҕы «Формирование городской комфортной среды» диэн куонкуруска кыттыахтаах. Маныаха күрэх ирдэбилин быһыытынан, олохтоох нэһилиэнньэ баҕа санаатын учуоттаан, араас түмсүүлэр, биирдиилээн дьон бырайыакка этиилэри киллэрдилэр. Бу бырайыагы Алаас проектнай хампаанньа оҥорон ыытыаҕа. Оттон инники сылларга нэһилиэккэ биир улахан үлэнэн киин болуоссаты саҥардыы буолбута. Чурапчы нэһилиэгэ төрүттэммитэ 375 сылыгар анаан 2023 сыллаахха «Тысячи дворов на Дальнем Востоке» диэн федеральнай программаҕа кыттан икки многоквартирка дворовой территориятын благоустройствотын ылбыта. Ону таһынан формирование комфортной городской среды диэн программаҕа кыттан площадь Ленина полностью хаҥардыллыбыта диэн. Ол курдук оттон быйылгы сыллаахха Куохара үрэҕин биэрэгин бөҕөргөтүүтүн бөҕөргөтүүтүн уонна благоустройствотын проегын хаҕалаатыбыт. Бүлүү улууһун делегацията сэттис төгүлүн анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарын баран көрсөн, уолаттар эрдэттэн сакаастаабыт баһыылкаларын, дойдуларын дьонун кэһиитин туттардылар. Ону тэҥэ оройуон үрдүнэн үлэлиир көмө пууна таҥас тигэн улахан үлэни ыытар. Ол туһунан биир идэлээхпит Диана Алексеева сырдатар. Дэлэгээссийэҕэ Бүлүү куорат баһылыга уонна Кыһыл Сыыр, Илбэҥэ, Хаҕын баһылыктара түмсэн, байыаннай дьайыы буола турар сиригэр ый устата үлэлээтилэр. Кинилэр олохтоох нэһилиэнньэ сэттэ мөлүйүөнтэн тахса харчыны хомуйан, ону сэргэ улуус дьаһалтата элбэх харчыны көрөн, уопсайа 10 мөлүйүөнтэн тахса суммалаах көмөнү тириэртилэр. Биһи мантан икки матасыкыл ыыппыппыт куораттан, Бүлүүттэн. Ону таһынан биир массыына, УАЗ массыына ыыппыппыт. Ону ремоннаан, оҥорон ыыппыппыт. Вот, уонна ыныраттан сэттэ мотоцикл ыллылар уонна биир квадроцикл атыластылар. Ону таһынан онтон Булат диэн саамай наадалаах тэрил атыылаһылынна. Уонтан тахса, уонна онтон прицеллар, саалар, вот саа диэн билигин дроп сааннан ытыы олох туһаналлар диэн олох күүскэ онон итиннэ баҕаһынаалара диэн олох итинник үлэлэстилэр. Онтон улуустааҕы көмөнү оҥорор пуун 2022 сылтан араас таҥаһа тигэн саҕалаабыта. Волонтердар хас биирдиилэрэ бэйэлэрин иистэнэр массыыналарын илдьэ кэлэн иистэнэллэрэ. Билигин улуус дьаһалтата улахан кыамталаах икки таҥас тигэр массыына ылан биэрэн, волонтердар үлэлэригэр улахан көмөнү оҥорор. Улуустааҕы көмөнү оҥорор пуун волонтердара тюрдан алтыс размертан алтонус размерга дылы уопсайа уон араас көстүүмү тигэллэр эбит. Ону сэргэ бу снайпердарга аналлаах маннык маскировочнай халааттары тикпиттэр. Онтон бу байыаннай көстүүмү кинилэр икки күн иһигэр бүтэрэллэр эбит. Маснабытын батын туруорттаан танан биэрдилэр. Ону эргэ буоллаҕына бу Гоголев Александр Васильевич диэн Ил Түмэн депутата, онтон бу эмиэ биһиэхэ наһаа үчүгэй туох биэрдэ, оверлок. Онон үлэлиирбитэ наһаа үчүгэй буолла. Дьоннор кэлэннэ манна уже истинэ сылдьаллар бу массыыналарбыт хаамай үчүгэйдэрэ диэн олох тыаһа суохтар эбит. Уонна халыҥы да тигэллэр, тугу батын тигэр буоллубут билигин. Байыаннай көстүүмнэри тигэр иистэнэр уолбут Иван Владимирович кэлэн биһиэхэ икки күҥҥэ мастер-класс көрдөрбүтэ. Молниятын хайдах тигэри барытын үөрэттэ уонна септэрин, быраабылатын, хас сантиметр буолуохтааҕын барытын көрдөрөн бу тигэ олоробун. Бу хаҥа бастакы тигэр тикпит көстүүнүмүн бу. Ити курдук араас хабааннаах көмө байыастарга кэмигэр тириэрдиллэр, уолаттар сылаас, үрдүк хаачыстыбалаах таҥастары кэтэн, кыайыы-хотуу аргыстаах кэлэллэрин туһугар Бүлүү улууһа улахан болҕомтону уурар. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Кыайыы 30 сылыгар Таатта Чурапчы улуустарыттан сэрии бэтэрээннэрин Дьоруой куоракка Волгоградка күүлэйдэтэ ыыппыттар. Бэтэрээннэр бу сырыыларын кэрэһэлиир видео устуу көстүбүт. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Таатта бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлигэр Маргарита Поповаҕа Иван Жараев аатынан Саха Республикатын норуоттарын аудиовизуальнай национальнай киинэ сибээскэ тахсан, сэрии бэтэрээннэрэ Волгоград куоракка хаартыскаҕа түспүттэрин ыыппыттар. Бу кэмҥэ үөрүөх түбэлтэҕэ Маргарита Рисовна Сталинград кыргыһыытыгар кыттыбыт Роман Луковцев уонна Петр Сенькин тустарынан матырыйаал хомуйар. Ону Сенькин альбомугар наһаа сүүрдэх хаартыска бөҕө ол онно баран кэлбиттэригэр ынырык элбэх хаартыскалаах эбит. Барыта сыһыарылла сылдьар хаптаччы. Бу именно дьэ таатталар бары бииргэ түспэх хаартыскаларын булан ыллым. Дьэ онтон аны аудиовизуальнайдар эттилэр, бэйэҥ кыахтаах буоллаххына киирэ сылдьаҕын дуо диэтилэр. Кыра хроника баар ону көрдөрүө этибит диэтилэр. Видео устуу Москва куорат Красногорскайдааҕы киинэ докумуонун архыыбыттан көстүбүт. Маргарита Рисовна Дьокуускайга киирэн киин үлэһиттэрин кытта ыкса үлэлэһэн, кимнээх туох буолалларын ыйан-кэрдэн биэрэр. Тааттаттан барыта 17 киһи бу дэлэгээссийэҕэ хабыллан барбыт. Олор истэригэр Иннокентий Яковлевич Гагарин баар. Илиинэн киирсэллэр эбит. Иторуктээһинтэн тахалларыгар, онно уол таххарыгар үс ньиэмэһи дьакыйбыт. Ону хайдах эрэ били оҕо санаабар ой мин аҕам наһаа да күүстээх эбит диэх курдук санаабыппын өйдүүбүн. Дэлэгээссийэҕэ Тыараһа олохтооҕо Егор Романович Толстяков иккис эмиэ баар эбит. Ытык Күөл олохтооҕо Ольга Титова таайын туһунан истиҥник ахтар. Таайбыт наһаа үчүгэй олох. Кэнники кыдьаҕастартан ахтыылаһатаабытым. Онно ол Мырылаа баран олорбут хабаакын Дмитрий Никитич диэн киһи бииргэ олоро сылдьыбыттар эбит. Ол кинилэр кытта дьукаах уһуннук. Сылдьан кэлбит дьон диэтэххэ, олох туох даҕаны кинилэри уйгуларын маннык хайаабатах, уларыппатах майгыннара бэйэлэрэ бэйэлэринэн наһаа үчүгэй майгыннаах киһи этэ диэн ахтар. Уус Тааттаттан учуутал идэлээх Петр Михайлович Колодезников эмиэ бу айан кыттыылааҕа. Кыыһа Зинаида Петровна аҕатын сырдык мөссүөнүн көрөн долгуйуу, ахтылҕан, үөрүү, киэн тутуу иэйиилэригэр куустарбыт. Астынным тоҕо диэтэргин киинэни көрө олорор курдук. Наһаа үчүгэйдик били ситэрэн-хоторон, уонна киирии тыллаах, бартын кэпсээн, һырдатан буолан наһаа үчүгэйдик үйэҕэ хаалар курдук да киһи били көлүөнэттэн көлүөнэҕэ диэби курдук киһи биэрэр гына оҥоһуллубут. Аудиовизуальнай национальнай киин бу ый 26 күнүгэр Николай Денисович Неустроев аатынан смарт-библиотекаҕа видео сүрэхтэниитин тэрийиэхтэрэ. Кылгас кэмэйдээх да буоллар олус күндү видеонан сэдиптээн уоттаах сэриигэ кыргыспыт ытык дьоммутун ахтан-санаан ааһыахтара. Парасковья Татаринова, Таатта. Кёнигсберг куоракка кимэн киири 80 сылын Калининградка бэлиэтээтилэр. 1945 сыл муус устарыйыгар баччаларга Германия саамай модун кириэппэһин сэбиэскэй армия саллааттара сэриилээн ылбыттара. Бу кыайы Берлиҥҥэ суолу тэлбитэ. Кыргыһыыга саха буойуттара эмиэ кыттыбыттара. Кинилэр сырдык кэриэстэригэр сүгүрүйэн, Саха сириттэн тоҕус киһи Калининградка тиийэн буойуттар монуменнарыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар, хорсун быһыыларын ахтан-санаан аастылар. Оттон уобалас уопсастыбаннай палаататыгар төгүрүк остуол тэрилиннэ. Манна Якутяне в боях за Кёнигсберг диэн саҥа тахсыахтаах кинигэ туһунан кэпсээтилэр. Онуоха саллааттар аймахтарыттан уонна чугас дьонноруттан чахчылары, дааннайдары хомуйар үлэ бара турарын иһитиннэрдилэр. Биһиги бу Кёнигсберы босхолуур бэтэрээннэри көрдүүбүт. Кинилэр оҕолорун, сиэннэрин баһаалыста биһиэхэ тахсын бу Калининград сахаларыгар үчүгэй да буолуо эбит. Уопсайынан биһи элбэх информация бэтэрээннэргэ көрдүүбүт. Аҕа дойду Улуу сэриитин буойуттарын аата үйэтитиллэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Иннокентий Игнатьев аатынан Хара спортивнай оскуолатыгар иккис төгүлүн улуустааҕы Арҕас байыаннай-спортивнай күрэҕэ ыытылынна. Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, Аҕа дойду иккис степеннээх уордьан хаһаайына, хорсунун иһин, Берлины ылыы иһин, Германияны кыайыы иһин мэдээллэр хаһаайына, Саха АССР норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа Хара нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Лукин Ефрем Ионович уонна Аҕа дойду Улуу сэриитин иккис степеннээх уордьан хаһаайына, үлэ бэтэрээнэ Лукин Алексей Ионович сырдык ааттарын үйэтитэр Арҕас байыаннай-спортивнай оонньуулар иккис төгүлүн ыытылыннылар. Биһи аҕабыт сэрииттэн кэлэн баран бу нэһилиэгэр колгуоска, совхозка. Уһуннук, таһаарыылаахтык салайар үлэҕэ үлэлээбитэ. Хара нэһилиэгэр 64 сыл үлэлээн-хамсаан ааспыта. Бу олохтон 92 сааһыгар туораабыта. Уопсай улуус оскуолалартан сэттэ хамаанда кэлэн алта түһүмэххэ күөн көрүстүлэр. Строевой хаамыыга, ытыыга, ырааҕы ыстаныыга, военизированнай эстэпиэтэҕэ, канат тардыһыытыгар тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрдүлэр. Эстафетабыт наһаа куһаҕан уох буолла. Ону олаана хаамай эрэлээхпит автомат да. Хас күн аайы ону автомат ыһа хомуйар этибит. Ото патрон эмиэ хаалсыбат да. Быйыл Улуу Кыайыы 80 сылын көрсө дойдуга бэриниилээх буолууну төрөөбүт дойдуга тапталы иитэр, үөрэтэр туһуттан оҕолорго араас таһымнаах күрэхтэһиилэр, ааҕыылар, быыстапкалар ыытыллаллар. Үүнэр көлүөнэ Ийэ дойдутугар бэриниилээх буолуутугар кинилэр эт-хаан өттүнэн бэлэмнээх буолалларыгар барыта ити туһайыллар. Күрэхтэһии саамай тыҥааһыннаах киирсиилэрэ эстэпиэтэҕэ буолла. Манна хамаанданан үлэлээн бэйэ-бэйэни өйөһөн кыайыыга эрэллээхтик кииристилэр. Биһи хамаанданан наһаа үчүгдүк үлэлээтибит, барытын без ошибок. Наһаа үчүгдүк бэлэмнээн кэллибит. Онно кыайарга бэлэммит. Мен манна күрэхтэһиилэргэ күрэхтэһэрбин олус сөбүлүүбүн. Мин бу мечтам. Күрэхтэһии муҥутуур кыайыылаахтарынан Баатара орто оскуолатын кадеттара ааттаннылар. Иккискэ Хара спортивнай оскуолата итиэннэ үһүс миэстэҕэ Майатааҕы иккис нүөмэрдээх оскуолатын хамаандалара таҕыстылар. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Хара. Бүгүҥҥү күн сүрүн солуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.